Athesi pherangke kachephaponlo. Oh, kardom, aphrangsi neli Robising Ronghang, neli Howraghat APHLC General Secretary klem abangphu. Pini tongsokot pen neli pherangke kehangpon nangkok alamthe pi ke lahenlo. Patumi het tarik 22 August bangso chiklo. Alamthe pi abangke chingnek meme lapen manghu meme. Ta kemanghu nangji ta thang adim ta ave. La resignation kachepipon Mahamaya constituency pen bang kre-isi pu a-osomar atum APHLC pusi pachikrong. Lasi dak neli puponji abangke laso a-mechanism mate laso a-policy ke lake non hetjong party kimi kesengji pu mate APHLC pen kesorpontang Tuliram Ronghang along 30 crore kachedil rat apharlo kachojor abangphu akehai Rajen Timung atum a-team abidi langno si lake keklem. Pilo ma pulo tangte laso a-resignation kachepi a-date lake patumi 22 August 2025. Lapen latum ka-address ta APHLC Central Committee aphansi ka-address. Sitame laso a-resignation arpu kache-o alo a-letter pini Central Committee a-President J I Kathar sir arideng le kepidam kali. Pini je resignation chepiji pulo tangte APHLC a-Central Committee atum komatlo, amaiphu komatlo, J I Kathar sir. Pulo tangte pini J I Kathar sir arideng pale lepinsi alangtum social media along paklanglo je APHLC pen jengtoi jengnilo arpu kache-o mane Rajen Timung aphan kesor pho ta ajoine. Mane lapuson mane monit aphan in kosonlo kepamanghu asai. Mane Rajen Timung aphan kesor pho ta ajok. Mane non ke rat atum Rajen Timung avedet amat APHLC along ke aning thedetlo, lapen aning ingsamsedetlo, laso apotsi pini abangke resignation mate arpu kache-o jengtoi jengnilo pu laso a-web laso atomon kepajapji pu kebor-i lake Rajen Timung akehai abidi lo pusi neli ahin pen jokdam nangkok. Athe a-letter ketokpi ta Rajen Timung atumsi lake laso a-letter si ketokpi. Lasi dak neli pudam abangke ladak aphrangsi amen do lake Jirsong Killing, Bhek Killing arong. Jirsong Killing ke lake APHLC kali. Kedamtang 2021 neli MAC election kethur ahut tame lake APHLC aphan vote kepi kali. Lapen pini arni anta APHLC aphan vote kepi kali. Laso oso ke pachuhet ta la Jirsong Killing pu a-oso ke lake pachuhet Mahamaya constituency along Rasinja Aklam along Lunsing Teron, EM Lunsing Teron mass joining kepipon ahut tame laso oso ke social media along nangtum theklonglo tangte, langlo tangte theklongpo. Hala dak ta alangli ke APHLC amen pen pusi kachekrongsi alangli hadak je kejoin dun. Sitame already laso oso ke aphrang pensi BJP. Tame non abangke ako Tuliram Ronghang along pen ako tangka cho-en dunsi ako non abangke ako Rajen Timung along ta tangka kacho-en dunji abang ako Rajen Timung abang tangka nangcho-en dun nelong ta pu abidi thansi ako alangli amatsi APHLC pachekrongsi resignation letter ta alangli amatsi ketokpisi patumi kepaklang. Lata Central Committee APHLC amaiphu J I Kathar sir along le keche-submit dam ta kali, arideng le pali dam ta kali. Mane tovar hatbat social media along paklanglo je APHLC Mahamaya constituency pen ta lapu-an abangphu a-workers ke chirianlo. Lake pilo ma rat aphan kepamanghu. Pen ako dolang Khorsing Bey. Khorsing Bey akai DOC along APHLC along nangklemdun tahailo. Sitame laso a-oso ta already paju Rasinja Aklam alongsi Lunsing Teron akehai along ari cherundun-etlo. Lapen tangka ta cho-en dun-etlo, non alangli ke gari, bike akimi vek hoilo. Lake nanglitum non thekdam nangji. Sitame Tuliram Ronghang along tangka kelongdun amek plengple si ako non puthot Rajen Timung akehai along ta ako tangka kangsok dunji. Hala 30 crore atangka dokok mati odi. Halaso atangka kangsokdunji aphansi ako pini Rajen Timung kapinkhat ateng pen alangli kroidunsi resignation letter pachetoksi social media along papangloji, Mahamaya constituency pen APHLC a-workers resignation. Lata rat aphan pamanghu. Lason athaksi anuttin tame dak Congress along klem abang pu la Sarik Timung PS. Sarik Timung PS alongsi do labangke, lata Congress alongsi klem. Lapen dak pini neli ketheklong anta APHLC along nangklemdun plum pu a-workers kali. Lahei atum ke, lahei osomar atum ke pini kosonlo BJP pu ta chinine, Congress pu ta chinine, APHLC pu ta chinine. Tame pini APHLC pu pachekrong bor-isi resignation a-letter tokpisi social media along paklang. Labangke pilo ma, aphrangsi abangke Rajen Timung a-policy lo lake. Mane rat aphan kepamanghu asai dordelang. Laso asai keklem abang non anta alangli ington penang. Lasi dak neli puji abangke APHLC aphan kepaphukdakji, APHLC amen Karbi Anglong along kepavedetji, kepaklem un-edetji pu aphan abatai batai klemlo. Kechengsi ke Zonal Terang, alanglitum tame klemlo, APHLC Zonal Terang team pu ta cheseng. Tame halaso alanglitum ta chiklo ejon jonni Tuliram along pen tangka chovan amat klemlo, un-edetlo, aphi abangke duntap dunthulo, non abangke Zonal Terang ta hemdon. Sonda thaksi ako vangbom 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 nangtangbombom. Ako pini James Hanse, Peter Tisso, Kongrongpi atum ta so APHLC thot aphan, J I Kathar a-leadership mate J I Kathar aphan kepatot longji aphan bor-isi alanglitum ta APHLC NGO pu nangsenglo. Tangka poisa pen public meeting nangpilo. Tame alanglitum ta un-edet. Non abangke ako pini Rajen Timung lethot tame APHLC aphan kepaphukji aphan, rat akachesong kepaplengpledetji aphan, J I Kathar a-leadership kepatikukji aphan, ako pini Rajen Timung tame pini Tuliram Ronghang along pen 30 crore atangka chedondunsi pini non along keklem pangchenglo lapen lahei abidi langno tame klemlo. Seta neli puji abangke nanglitum jong hele APHLC aphan bidi kanglim pen nangklem lapen J I Kathar a-leadership aphan Karbi Anglong along pen kepavedetji pu laso kemang ke lake nanglitum arnam nangkroikre nanglitum aphan. Athe pilo ma pulo tangte, pini J I Kathar sir nangkeja apor APHLC Karbi arat mate Inglong aso arat lengvek nangji pu laso kematha ke Karbi arat along ta arnam do. Apotsi arnam kaiketa nangcherapdun, lasi bidi langno keklem atum aphan anke non bisar bomlo lapen angthek ta longbomlo. Seta neli puji abangke, pini madu le laso asai choklem pusitame, ilitum matha nangji abangke rat aphan. Rat aphan aphansi mathatha. Rat aphan chemathatha. Pini APHLC amahang nangkethek pen Karbi Anglong along, pini APHLC amoto, APHLC rat aphan kethan kemung, pini lahei aning kedok aning kethe ajoksi pini APHLC along, pini mei meeting along punon, pini sikai sihini, pini hithi kulat kachobidun ba lo han choyor chot atum pusitame ini cherapdun. Parsi het Diphu rongsopi along mass rally kepado, laso kachesong ahut tame pini Diphu ahithi along lo han kachojor ili Karbipi, Arlengpi hai atum alanglitum kachesong arat atum aphan lang ejoivet tame alanglitum akhei adak pen pini nangkepi nangkepak. Te lahei arat aphan pini chingjinso sedet nangkok ma? Pini lahei arat atum ilitum aphan sikai isi hini nangpidun, pini ke kecho ahormu nangpidun ke nangtum tangka poisa cho-en dun inut dong ilitum aphan nangkerapdun ma? Kali, ilitum aphan lang ejoi, sa ejoi, poisa sikai isi ilitum aphan nangkerapdun ke APHLC akachesong kemang mesen apot, laso kemang jongsi chun pulo tangte ili Karbi mate Inglong aso atum akejok van longpo, mo isu isu ani tame lapen elongri longpat ta ke longpo. Laso aning nangkachethedun, laso akachesong mesen pu aning nangkangsamdunsi pini sikai isi hini lapen lang ejoi sa ejoi tame ilitum aphan nangkerapdun. Lahei apot pulo cheteng ni-etlo ma? Laso apotsi pini madu le laso bidi langno klem pusitame lake arnam bisarji, lasi mo arnam ta bisarlo pulo tangte mo alanglitum ajat achipu thekthedetji lapen mo adim aklong an tame avedetji alanglitum. Laso apotsi kadokave Karbi Anglong arat, atok ano arat aphan tame neli pini dak media through di pen pachinilo, lapuson kemanghu, rat aphan nangkepamanghu, rat apharlo kachojor, lason a-leadership aphan ke ilitum nahok adim ta pekpedet nangji. Kali pulo tangte ilitum sungdik sila. Lasi neli kaiketa ningjeverlo, ilitum kechokche abangphu abangphi aphan ke pangtheklo pulo tangte ilitum adim aklong pekpedet nangji. Ta ilitum arat atum manghudet mati, tangka poisa dochomlo pulo tangte chokchedet amonit aphan tame adim aklong pekpok, laphan tame achethe pabang longlo po, lahenlo ilitum akachesong abang success sedet, chunchedet mati. Laso apotsi non abang ke ilitum ta hako ason luver nanglo, ilitum ta reset nangpo. Athe APHLC akachesong Karbi akhei mate Inglong aso aphansi kachesong, laso akachesong along batai batai nangpabok dunji aphan keklemlo sitame pini arnam dokok ajok pini APHLC akachesong nangthak un-e, nangpabreak un-e, laso akachesong chunvekji, plengvekji, lasi kadokave arat atum tame bangso akachesong along nangkacheto nangkacherapdunpetji lapen non la bidi langno keklem tap, jitu la rat aphan nangpamanghu tap, laso along ke ilitum ining mate imek inno tame chebidundedet nangji. Laso apotsi neli kadokave aphan tame ningthelo, lapuson keklem tap atum aphan arnam le pabisar ona, lapuson rat ajakong, rat aning kachethe aparty aphan, ako rat aphan ako aning pabok thu, laso kemathaver, laso abangphu bangphi asongja po songja pi aphan ke arnam le pabisar ikona. Kardom neli pini lamthe ke langsing dong. Tangte patumi APHLC pen kachi-o pu amen thanponji ma? O patumi APHLC pen amen kachi-o pu pamon pen ta neli pulo. Aphansi, amen. Jirsong Killing. Jirsong Killing lake Phek Killing aso, laso aso ke lake, ha, neli election kethur ahut pen ta lake vote nangpidunde. Bang ko-an di, amen. Patumi bang 11 pusi alangtum chepaklanglo. Ta la bang 11 ta lake APHLC along keklem kachepangtang thup atum kali. Hala Khorsing Bey puta dewi si klemlo tame alangli tangka poisa ajok aphansi Rasinja Aklam along alangli ari chirungdun alu. Tuliram along pen tangka en-etlo, non bike akimi si vek kholo. Lapen non ako so tangka dorde langsi ako Rajen Timung along ta chohangdun tahai po, Rajen Timung abang nang resignation alo chepaklang on, ne tangka nangpipo pu tahai po. Lasi lahei keklemlo. Tangte alangli ahin pen pu ke tangka aphansi kedun tang pu ma? O lake tangka aphansi keklem. Tangka aphansi keklem lapen lahei Mahamaya constituency along lahei a-osomar ke bang tangka poisa aphansi kedunlo. Lapen lahei osomar atum mo tangka poisa endundetlo pu tangte puthot kachesong along vangpo.